Une nuit, alors que le silence enveloppait la cité, Samba fit un rêve. Une voix grave et lointaine lui parla dans l'obscurité de son sommeil. Samba, tu sais, Zainab ne semble pas craindre cette loi. Mais as-tu imaginé ce qui se passera si c'est toi qui pars le premier? Elle sera enterrée vivante, sans appel. Et une fois dans cette grotte, sa fin sera lente, terrible, épouvantable. Alors, relève-toi. Ne baisse pas. Bats-toi encore pour faire abolir cette coutume cruelle. Une nuit, alors que le silence enveloppait la cité, Samba fit un rêve. Une voix grave et lointaine lui parla dans l'obscurité de son sommeil. Samba, tu sais, Zainab ne semble pas craindre cette loi. Mais as-tu imaginé ce qui se passera si c'est toi qui pars le premier? Elle sera enterrée vivante, sans appel. Et une fois dans cette grotte, sa fin sera lente, terrible, épouvantable. Alors, relève-toi. Ne baisse pas. Bats-toi encore pour faire abolir cette coutume cruelle. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah nous suffit et il est le meilleur garant. En dépit de sa promesse de se consacrer entièrement au bonheur de Zainab, ce rêve vint bouleverser les résolutions de Samba. Il ne pouvait plus rester silencieux. Guidé par une inquiétude profonde, il décida de repartir à la rencontre des différentes couches de la cité, dans l'espoir de trouver des alliés, des voix prêtes à s'unir à la sienne, pour convaincre le roi d'abolir cette loi implacable. Mes sœurs, je ne veux pas troubler votre paix, mais je viens vous parler d'une douleur, celle de voir un homme être enterré vivant, après la mort de sa femme. Je sais que c'est la coutume ici, mais dans le reste du monde, cela n'existe pas. Le reste du monde? Tu veux dire ces terres sans racines? Nous avons nos lois. Elles nous protègent. Et puis, n'est-ce pas la plus belle preuve d'amour? Mourir avec celle qu'on aime? Ce n'est pas l'amour, c'est la terreur. Mon ami a pleuré jusqu'au dernier souffle. Il ne voulait pas mourir, il voulait vivre. Alors peut-être qu'il n'aimait pas assez sa femme. Ici, on ne redoute pas la mort. On l'accompagne. Les rires étouffés, les regards condescendants. Samba comprit qu'il ne gagnerait rien ici. Frère, vous qui êtes plein de vie, et si demain, cette même vie vous était retirée, enterré vivant, simplement parce qu'on vous aime? Tu parles comme un vieux prophète fatigué. Va donc prêcher ailleurs. Toi, t'as peur de mourir pour l'amour? T'es sûr que t'es un homme? L'amour ne demande pas la mort, il demande la mémoire, la continuité. Nous, on préfère mourir d'amour que vivre dans l'oubli. Rentre chez toi, étranger. Il n'y avait pas d'écoute, seulement du dédain. Samba seul se heurta à la joie bruyante des ignorants. Pères et anciens, votre sagesse est la lumière de cette cité. Je viens vous implorer. Cette tradition, aussi ancienne soit-elle, est-elle encore juste? Elle est plus vieille que nos noms. Qui es-tu pour la juger? Un homme, rien qu'un homme, mais un homme qui a vu le monde. Ailleurs, on accompagne les vivants, on pleure les morts, mais on ne tue pas les vivants avec eux. Justement, toi, tu es d'ailleurs. Ici, nous vivons en cercle, pas en ligne droite. Ce qui se brise doit se refermer. C'est ainsi. Mais un jour, cela pourrait arriver à vous, à vos enfants. Ne méritez-vous pas de vivre après la mort de l'être aimé? Il n'y a pas de moi dans la tradition. Il y a nous, et notre nous accepte la fin, avec honneur. Un vent de silence tomba. Pas d'approbation, pas de colère, juste un mur. J'ai entendu ce que tu disais aux anciens. Tu n'as pas tort. Moi aussi, j'ai peur. Ma femme est malade.
très malade. Alors rejoins-moi. Parlons ensemble au roi. À deux, ce sera plus fort. Non, non, je ne peux pas. S'il me voit, je serai rejeté. Ma famille en souffrirait. Tu veux que la tradition change, mais tu ne veux pas te lever. Je prie que tu réussisses, mais je resterai dans l'ombre. Samba sentit le froid de l'isolement. Même la vérité, lorsqu'elle murmure, reste sans écho dans un monde sourd. Bien qu'il n'ait obtenu aucun soutien auprès des différentes couches sociales, Samba ne renonça pas pour autant à offrir du bonheur à son épouse. Le temps s'écoulait lentement dans le royaume coupé du monde. Depuis leur mariage, Samba et Zainab nageaient dans un bonheur paisible. Chaque jour était un cadeau, chaque sourire, une promesse de lendemain. Sais-tu ce que j'espère, Samba? Que notre enfant ait ton regard, mais ma patience. Et moi, j'espère qu'il n'aura ni ton entêtement ni ma maladresse. Tu crois qu'il aimera les balades autant que moi? Il n'aura pas le choix. Son père est un cavalier, sa mère une reine. Il naîtra avec l'amour du vent dans le sang. Ou elle. Ou elle, bien sûr. Je me sens légère, comme si la vie n'était que douceur. Tant que je pourrai te voir sourire, je croirai que rien ne peut nous atteindre. Mais ce bonheur, aussi fort soit-il, était appelé à être mis à l'épreuve. À l'entame du 8e mois, Zainab commença à montrer des signes de fatigue. Au départ, rien d'inquiétant. Puis, jour après jour, sa santé se fragilisa. D'abord, ce ne fut qu'une toux, une fatigue persistante. Puis les jours devinrent lourds, les nuits plus silencieuses. Tu es chaude. Ton souffle est court. Laisse-moi appeler les sages-femmes. Ce n'est rien, mon amour. Je suis juste fatiguée. Notre enfant est lourd, mais je tiendrai. Pour toi, pour lui. Son sourire devenait rare, et Samba, impuissant, se noyait dans l'angoisse. Tu as encore de la fièvre. On va appeler les sages-femmes. Tu verras, ce n'était qu'une fatigue passagère. Je sens que quelque chose ne va pas, Samba. Mais je veux rester forte, pour notre enfant. Alors que le souffle de Zainab faiblissait, les espoirs se raccrochaient aux traditions les plus anciennes. Derrière la maisonnette de la guérisseuse, le pilon résonnait doucement dans le mortier. Baignée d'odeurs d'herbe et de silence, une vieille guérisseuse préparait un remède. À ses côtés, Samba, l'âme lourde, cherchait dans le regard de la vieille femme un éclat d'espoir. Une réponse. C'est là que les mots se firent lourds de sens et que la foi se dressa face à l'inévitable. 他会撑过去吗？他一直都很坚强，他还在坚持，他在抗争。怀孕就像一片无法预测的大海，当海水变得汹涌时，即使是最勇敢的划船人也可能沉没。但我们不要失去希望。我正在准备的药方很强效，你也可以为他唱一首歌。你的声音，你的爱，或许能给他。不，有一种力量比歌声和要更强大。真正的治疗者是他。如果他愿意，他就会康复。他是安拉，所以我会为他祈祷，用我全部的心。Est-ce qu'elle va s'en sortir? Elle a toujours été forte. Elle tient bon. Elle résiste. La grossesse, c'est comme une mer imprévisible. Quand ses eaux deviennent furieuses, même les rameurs les plus vaillants peuvent sombrer. Mais ne perdons pas espoir. Le remède que je prépare est puissant. Tu pourrais aussi lui chanter quelque chose. Ta voix, ton amour, ça peut lui donner de la force. Non, il y a plus fort que les chants et les potions. Celui qui guérit, s'il le veut, la guérira. C'est Allah. Alors je vais prier pour elle. Ô Allah, toi qui donnes et reprends, toi qui éprouves les cœurs pour mieux les purifier. Je ne comprends pas, mais je me soumets. Je suis faible, Seigneur, mais je sais que toi, tu es juste. Si c'est là ta volonté, alors apaise mon cœur. Accueille-la auprès de toi et fais de sa douleur une lumière. Et si tu la laisses à mes côtés, alors
rends-moi digne de cette grâce. Sous les étoiles muettes, les larmes de Samba se mêlaient à ses prières. Il n'y avait plus de colère, seulement une foi nue, profonde, abandonnée. Le 8e mois devint le 9e, et le 9e s'annonça comme le dernier. Des cris, des prières, des mains fébriles, et lui, dehors, à genoux. Je suis désolé, c'est fini, Samba. Elle est partie. L'enfant aussi. Oh non, mon Dieu! La douleur fut incommensurable, et plus terrible encore, c'était la loi implacable du royaume, celle qui veut qu'à la mort d'un époux, l'autre l'accompagne dans la tombe. Le bonheur de Samba venait de se briser, et l'heure de payer le prix approchait. Samba, la loi est la loi. Même moi, même la reine, nous n'y échapperons pas. Je sais, j'ai compris, j'irai. Mais seul Dieu le Tout-Puissant connaît le destin d'un homme. Merci pour votre hospitalité, Majesté. Le bonheur est parfois un éclair dans la nuit. Samba, l'étranger au cœur pur, touchait maintenant le fond de l'inconnu. Mais son chemin n'était pas encore terminé. Seigneur, si telle est ma destinée, alors accorde-moi le courage. Je n'ai plus peur de mourir. Je pleure seulement de n'avoir pas pu la sauver. Le soleil était haut, mais sa lumière semblait s'atténuer, comme pour respecter la gravité du moment. La foule, silencieuse, formait une haie d'honneur entre le palais et l'entrée béante de la grotte des morts. Les visages étaient graves, certains marqués par les larmes, d'autres figés dans une résignation muette. 3 caisses furent transportées avec soin. D'abord celle de Zainab et de son enfant, refermée avec douceur, comme on referme un souvenir qu'on n'ose plus toucher. Puis celle contenant les biens précieux du couple, symbole de ce qu'ils laissaient derrière eux. Enfin, celle de Samba. Le jeune homme marcha sans trembler. Le visage fermé mais digne, il salua une dernière fois le roi, les anciens et les quelques amis restants. Ses pas étaient lents mais décidés, comme s'il acceptait la loi, sans jamais se soumettre à la fatalité. Comme le voulait la tradition, avant cela, toute latitude lui fut laissée pour choisir ce qu'il souhaitait emporter avec lui. Livres, souvenirs, objets sacrés ou personnels, tout ce qu'il estimait utile ou consolateur dans l'obscurité à venir pouvait l'accompagner. Samba prit le temps, lentement. Comme on tourne une dernière fois les pages d'un livre qu'on ne relira jamais. Mais dans l'esprit de Samba, germaient des idées que nul ne pouvait deviner. Lorsqu'il déposa ses biens dans la caisse, il y glissa discrètement une lampe à huile, une houe, un marteau, et un birin bien affûté, et même quelques provisions, discrètement glissées entre les objets. Lui seul connaissait le véritable dessein de ses choix silencieux. Il entra dans la petite maison de bois. Il s'y assit. Le cortège s'avança vers la grotte. À l'aide de cordes épaisses, les caisses furent lentement descendues dans l'obscurité de la grotte. Les murmures cessèrent. Seul le bruit sec des cordes frottant contre les poulies résonnait, tel un glas funèbre. Plus bas encore. La lumière du jour s'effaçait peu à peu. Puis, le silence. Un silence profond, un silence ancien. Samba venait d'entrer dans le monde des morts. Mais son cœur, lui, battait encore. Et dans l'ombre, l'espoir d'un dessein que nul n'aurait pu prévoir. Agambadig aldandiam Komidowawi initom Burilamu chanjam Adayowi nonyami